Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, sore ini, kembali berjumpa dengan saya, Imran Pasè. Saya akan menampilkan video tentang Ikrar Lamteh ataupun tentang perdamaian semasa di ITI. Tentunya saya belum lahir, sekitar tahun 1953. Melalui channel YouTube Imran Pasè, saya akan bercerita sedikit dan akan saya baca apa yang tertulis di dalam, apa, di dalam monumen ini, di halaman monumen ini. Inilah awal mula terjadi perdamaian di Aceh. Ini semasa Ayah Beureueh ataupun Abu Daud Beureueh, semasa Darul Islam, Tentara Islam Indonesia. Sebuah pemberontakan seluruh Indonesia di Aceh dipimpin oleh Abu Daud Beureueh untuk meminta haknya dari Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mari kita saksikan. Ya, tahun 57 ya. Ini. Kita baca sama-sama ya, dalam bahasa Aceh. Disinoe kheueh keuseupakat damé antara pihak Darul Islam Indonesia ngon peumeurintah Republik Indonesia thon 1957 Masehi. Óh lheueh Ikrar Lamteh, Keuresidenan Aceh nyang watée nyan Keuresidenan di Miyueb Sumatra Utara jeuet keu Propinsi Aceh teuma. Ya, rakan, kita lanjut. Di tempat ini, pada tahun 1957 disepakati perdamaian antara pihak Darul Islam Indonesia bergolakan sipil, pergolakan sipil untuk menuntut kemerdekaan. Nah, ini dengan bahasa Indonesia, ini terjemahannya ya, kawan ya. Dan pemerintah Indonesia. Segera setelah Ikrar Lamteh, status Aceh yang saat itu merupakan keresidenan di bawah Sumatera Utara dikembalikan lagi menjadi provinsi otonom. Oke, lanjut. Ini bahasa Inggris. Bahasa Inggris ni pulang ke ureueng di luwa nanggroe bahasa Inggris. Oke, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Nah, bahasa Inggris. Oke. Siap. Nah, dimulai dari bahasa Aceh. Balai Ikrar Lamteh. Nah, disinoe kheueh keuseupakat damé antara pihak Darul Islam Indonesia ngon peumeurintah Indonesia bak thon 1957. Óh lheueh Ikrar Lamteh, Keuresidenan Aceh nyang watée nyan di Keuresidenan di Miyueb Sumatera Utara jeuet keu propinsi teuma. Oke, kita lanjut ya. Nah, lanjut. Nah, bahasa Inggris. Yuk, silakan. Jadi, nibak seupôt uroe nyoe lôn tuan, sengaja lôn jak wét keunoe sigoe. Bék tadeungoe haba mantong kan. Nyoe nakeuh monumen. Monumen perdamaian Lamteh. Nyoe tulésan saban lagée bunoe rakan beuh. Tulésan saban lagée bunoe. Balai Ikrar Lamteh. Disinoe kheueh keuseupakat damé antara pihak Darul Islam Indonesia dengan pemerintah Indonesia bak thon 1957. Ha, óh lheueh Ikrar Lamteh, Keuresidenan Aceh nyang watée nyan di Miyueb Keuresidenan di Sumatera Utara dikembalikan jeuet keu propinsi teuma. Ha, lagée tulésan bunoe cit. Oke, rakan-rakan. Jadi, bak teumpat nyoe na saboh bangunan ataupun bangunan nyang sengaja dipeugét berbentuk kantor ataupun balai perdamaian. Jadi, disinoe hana lôn kalon penjagaan, tapi na bak ie na satpam ataupun kiban. Nyoe lôn video nyoe supaya ureuëng droeneuh beujeuet keu peungalaman iban perdamaian, iban prang. Nah, jadi bék watée ka perdamaian mantong tapeugah prang, watée prang, ha, talakée damé. Ha, nyoe kantô jih. Gedung, sebuah gedung, gedung perdamaian. Oh, ini ada lambang tangan, ha, umat jaroe. Di luwa lom, lôn kamera dari luwa. Nak deuh mumat jaroe. Ha, mumat jaroe. Nyan, leumah. Nyoe keuh di sinoe teumpat geumumat jaroe antara tentara Darul Islam dengan pemerintah Republik Indonesia. Nyan rakan lôn. Jadi nyang jeuet keu peurtanyaan uroe nyoe, peu kheueh perdamaian geutanyoe antara pemerintah RI dan GAM na geupeugét saboh monumen nyang lagée nyoe? Jeuet keu seujarah keu aneuk cucoe geutanyoe nyang bahwa di geutanyoe Aceh na pernah tameuseutia deungon pemerintah Republik dan na pernah talawan pemerintah Republik. Jadi nyan nyang peureulée lôn keuneuk peugah, seujarah hanjeuet gadôh. Peu kheueh seujarah peurlawanan, peu kheueh seujarah tameujroh-jroh tabantu, hanjeuet gadôh. Seujarah tabantu mungken jiteupeue lé bandum ureuëng. Ha, sejarah Aceh membantu Republik Indonesia mungkin diketahui oleh semua orang. Apakah Radio Rimba Raya memberi modal, menyumbang modal ataupun pesawat terbang dan lain-lain. Ha. Di sinoe teumpat geupeugét buet masyarakat di samping balai ikrar nyoe. Ya. Assalamualaikum, Bah. Tak kalon balai nyoe. Balai apa kan? Balai ikrar, eh? Ikrar Lamteh. Thon padub geupeugét balai nyoe? Ya, ban tsunami nyoe. Ban tsunami. Tapi monumen jih na balai. Nah. Berarti thon 57, Bah, perdamaian nyoe. Ka 53. Oh, lôn hana tham po jih, ha. Kau ureuëng sinoe, ureuëng sinoe, ureuëng. Ha. Lôn ka lahé masa nyan, eh? Oh, sinoe, cuma apa dia nak peugah? Thon 57 tuléh dia. Geutanyoe 66 lahé. Pai kan teupeu tapi. Oh, gohlom. Gohlom. Gohlom, ha? Pulom lôn ngon aneuk miet baroesa. Nyang keu lôn jak video kah? Lôn pasoe bak YouTube tu. Nyang kan nyoe berbentuk bukan saboh sejarah apapun. Bék tanggap enteng, remeh. Bék lôn peugah Indonesia geutanyoe, luwa nanggroe teupeu. Teupeu, teupeu, teupeu. Seluruh luwa nanggroe raka. Na jaga nyoe malam? Hana. Han gadôh bola-bola, han. Dia jaga bukan? Kan kalau peugah di kampung lôn mah aman dah. Nyoe lôn peugah kan. Han gadôh, ha? Mon di nan ka cobaan bala mantong bruek, mantong pancuri ureuëng, ha, dong peugah lé. Nyoe nyang keu, nyoe gampông Lamteh, Bang, kan? Ya. Kecamatan peue nyoe? Pekan Bada. Pekan Bada. Nyang Lamteh di saboh teuk, Ulèe Kareng? Jih, Lamteh Ulèe Kareng. Ilôn ka trép ka lôn deungoe monumen nyoe kan? Tempat ma asli. Lôn Lhokseumawe. Lhokseumawe. Ha, man. Ka hinoe ka dari 2013 sinoe. Ya, ya. Awai nyan bak pemerintah cit kan? Nyoe hana lé bak pemerintah. Droe asli sinoe? Lôn asli sinoe. Cuma inoe tinggai nyoe inoe sa u Mata Ie geude ya. Mata Ie. Cuma geutanyoe memang rumoh na, rumoh inoe dua boh. Ha, bukan rumoh bantuan saboh, rumoh dalam gero saboh. Nyoe kan, nyoe bang kan? Kebetulan ka lôn kamera, droe ureuëng Aceh, lôn ureuëng Aceh kan? Ya, ya. Tanyong pendapat bacut. Kiban pendapat droeneuh nyoe kan, tanyoe ka na saboh bukti bahwa ka lheueh tameudamé deungon pemerintah Republik Indonesia masa nek-nek tanyoe, masa Abu Beureh lah. Nyoe kan ka damé lom, damé GAM. Ya. Kiban meunurot droeneuh nyoe damé nyoe? Nyoe bak lôn keuh lagée tapeugah kan, dak jeuet cit bék nyan lé, bék karu-karu lé. Geutanyoe saba leubeh aman, leubeh mangat tamita raseuki nyoe bék nyoe kan. Tapi meunyoe lagée awak nyan karu-karu, leubeh lôn peugah ureuëng laén, meulom nyang keureuja mantong agak susah. Peue agak susah bantu awak nyan teuk. Kadang-kadang ka payah tapiôh keureuja. Ha, inan kan. Nyang keuh untuk nyoe damé GAM kan ka 14 thon. Ya. Memang, tapi na poin-poin jih memang teungoh dipeujak lé DPR kan. Ya. Peu kheueh na peureulée monumen nyang lagée nyoe meunurot droeneuh masyarakat biasa miseue jih? Monumen nyang lagée nyoe peugah sejarah. Na peureulée peugét? Ya, sebenarnya jih harôh dipeugét lah. Ha, nyoe kon sejarah jameun dah keunoe ah. Bék tapeugah, mungkin lagée lôn peugah tanyoe, bék tapeugah Indonesia luwa nanggroe teupeu perdamaian nyoe. Ha, ikrar Lamteh. Ha, perdamaian DI jameun. Ya. Ilôn lôn deungoe-deungoe sagai, ya. Keu, ha, dak lôn meunan cit, ha, ya. Cuma lagée abang tapeugah, tateupeue, pokok jih nyang tanyong gét tateupeue dah. Ha, tapeugah. Berarti meunyoe untuk perdamaian kali nyoe GAM ngon RI, peue, harôh dipeugét monumen nyang lagée nyoe untuk sejarah ataupun kiban? Angke, Dak jeuet lagèe nyan keuh lah, untuk sejarah harôh, sejarah jih han jeuet diboh. Betul, betul. Nyan, nyoe taboh sejarah, sejarah katanya lagèe nyoe peue lagèe sinan nyan, nyan pat na nyan Cut Nyak Dhien jih. Oh, rumoh Cut Nyak Dhien, eh? Na lôn jak Lam Pisang. Padang, Lam Pisang. Lam Padang, ha, Lam Padang. Lam Padang nyan, na? Nyan na cit na dewa sinan. Dewa. Cuma lagèe awak nyan peugah cit puwoe keunoe Cut Nyak Dhien. Bèk, bèk, bèk. Tapi hana. Gadoh sejarah. Meunyoe tapuwoe jeuet apa kon tuleueng meunulang ataupun nyoe mantong na kan, ataupun jadi sejarah jih gadoh. Cit na tu awak dari deh, dari peue Seumeudang. Bèk tapuwoe. Cuma jak lakèe idin bak ureueng, sinoe nyang meurasa peue kheun, keluarga, cuco-cuco gobnyan, cèt-cèt gobnyan. Meunyoe tanyong peundapat ulôn, bèk tapuwoe. Bèk, bèk. Kiban cit nyan karena sejarah kan jiboh keudeh sampai ideh habéh umu bah sideh. Nyan, ha, nyan tapuwoe gadoh sejarah. Adoh sejarah sideh. Ha, bèk lé tuwoe lôn, droen pat tinggai? Lôn asli i Lanteh, Pak. Lanteh nyoe. Teuma inoe teuh ka lôn duek di Gugajah, ha, Mata Ie. Neukeureuja inoe? Keureuja di inoe. Peue nan, Bang? Sabab nyan teuk nonton lé ureueng ramé. Nyoe peue jih? Nan droeneuh? Muslim. Muslim. Umu? Umu 53. Masyarakat Aceh, eh? Masyarakat biasa. Gèt meunan, teurimong gaséh, bah. Gèt, gèt. Lôn tut kamera nyoe. Nyang keu nyan rakan, lôn meurumpok ngon sidroe masyarakat Aceh ataupun rakyat Aceh ataupun syedara geutanyoe nyang toe di sampéng monumen perdamaian nyoe. Lôn tanyong bacut peundapat bak ureueng nyan untuk perdamaian nyang ka lheueh teucapai nyoe sama-sama tajaga. Óh lheueh nyan, peureulèe cit tapeugöt saboh monumen nyang lagèe nyoe, antara perdamaian RI dan GAM, supaya bèk gadoh sejarah geutanyoe, bèk gadoh sejarah aneuk cucoe geutanyoe na jiteupeue bahwa saji geutanyoe Aceh nyoe na pernah geumeudamé deungon pemerintah Republik Indonesia, na pernah geupeugöt perlawanan. Nyan bak rakan lôn. Jadi, nyoe keuh nibak seupôt uroe nyoe lôn na di Lamteh bak monumen perdamaian antara Darul Islam, Tentara Islam Indonesia dengan pemerintah Republik Indonesia. Nyan bak rakan. Nyoe daerah basis tsunami rakan lôn. Ha, semoga ureueng droeneuh nyang ka nonton video nyoe beumeurasa teuingat keu Aceh meunyoe nyang di luwa, meunyoe nyang di dalam nanggroe, ha, nyang na neujak u Banda, neujak keunoe neukalon monumen Ikrar Lamteh. Terima kasih, mohon rakan-rakan neubantu subscribe, neu-like, neu-share, neukomen. Jadi kepada teman-temanku yang di Jakarta, jika teman-teman ingin selalu update informasi Aceh dari channel Imran Pasè, mohon di-subscribe, ditekan tombol lonceng, di-like, dan sertakan komennya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.